Ja sam Milica Stojanović i čitat ću vam pesme iz moje prve zbirke Hleba i cigara, jer druge nema. Hodnik. Ja sam hodnik kroz koji duva promajetina. Sva su vrata razvaljena duž obe strane zida. Ljudi ulaze i izlaze. I veoma je prometno. Niko tu ne postoji zbog mene. Niko tu ne postoji ni zbog koga. Ali kada se sretnemo kraj neke od odaja, znam kuda idu i znam čemu teže. I time shvatam svrhu svih naših susreta i svih naših rastanaka. Dok ih posmatram kako prelaze iz odaje u odaju, ne bi li se ponovo sreli. Super riba. Mogla sam i ja da budem neka riba. Slatkovodna, slatkorečiva. Sjajnih peraja i debelih krljušta. Da klizi iz ruke u ruku i ispunjava želje ribarima. Sat vremena od života za stavljanje pudera. 2 za frizera, manikir i fitness. 3 za tretmane, podizanje, zatezanje i ostatak za gledanje u ogledalo te moćne super ribe. Umjesto toga imala sam sve vreme ovog sveta za posmatranje njihovih sjajnih peraja i tupih pogleda kako se koprcaju na uzicama debelih i zadreglih štapova koji su kao bič vijukali iznad vode. Mali snovi. Htela sam da budem đubretar, jer mi je omiljena boja bila narandžasta. Uhvatiš se za šipku i zvizdiš vozaču da krene. Odustala sam kada mi je omiljena postala roze i kada sam shvatila da nikad neću naučiti da zviždim. Tako sam počela da nosim roze haljine. Uske, kratke, pune nalepljenog perja, plastičnih perli i veštačkih cirkona, koji se razapinju po meni. Samo što sada vozači zvižde meni i što drugi čekaju da ja krenem. Svoj les oko tanke uspravne šipke koja je jedina ostala od mojih malih snova. Ogoljenost. Ja sam potpuno gola išla slepim ulicama, tamo gde najmudrijima nije padalo na pamet. Tražila sam po ispišanim haustorima second handove u kojima su radili nekakvi ljudi, koji su mi nudili svoje kapute, šešire, cipele, suknje. Sve su mi davali za ovo moje ništa. I ja sam potpuno gola oblačila na sebe sve te njihove prnje koje su smrdele na buđi. Uporno sam tražila ono što nisam imala, a nisam imala ništa osim sopstvene ogoljenosti, koja se belila iza zatvorenih rešetaka izloga i obasjavala njihova nakaradna lica. Govorili su mi da je hladno i da za mene brinu, ogrtajući me svojim memljivim kaputima, ali ti kaputi su bili kratkih rukava i u njima se uvlačio mraz koji je lomio kosti. I ti obodi šešira ograničavali mi vidike, krotivši moju raspojasanu bujnu grivu. I govorili su mi da će kiša i da je klizavo, šnirajući mi svoje izlizane pušne cipele, kroz koje su plivale fekalije iz njihovih jazbina i usporavale hod po polomljenim pločnicima. I te suknje su bile uske za moje korake ili kratke, da bi skrila ova muda, ovolika. Ja sam potpuno gola navlačila na sebe potpuni zapah memle koji je drao kožu.
Tražila sam kroz zamandaljene prozore tračak svetlosti, belji od sopstvene ogoljenosti. I plašila se ogorčenosti kao od smrti, dok su me njome oslepljeni učili da volim sebe. I još jedna. Ovo se ništa ne vidi. Fonetika je čudo. Kad kažeš piletina sa susamom, da li te to tera da namestiš usta koliko koška dupe? Pitam se kako bi ti legao jedan podvarak sa papcima na tim viršlama punjene sirom. Da li bi ti ukus avokada bio isti da se zove, na primjer, goveđi jezik ili sarma sa kubusom? I kome se uopšte pućiš dok pućpuričeš rukala, puter i razvlačiš reči ko kore za pitu? Kada kažeš grilovani losos, da li se osjećaš nekako odvažno dok mu skidaš kožu? Samo da je hrskavo i rešije. Kao slanina na Cezarovo po koje se i dalje vode bitke kako je nastala. Kako su preslatke rolnice od karpaća i tortelini sa listićima pistaća, bez glutena i laktoza. Kažeš, jer voliš da te navodim, da pljuvačne žlezde liju suze po meniju, dok sanjaš o tome da postaneš vegan. Kada kažeš, gambori sa pireom, tartufima i tostiranim bademima, pa otežeš reči i šupiš usta sa kojih vise stalaktiti od karmina. Ja se sve o sebi mislim. Za početak, jedne ladne pihtije i trljana salata, a posle toga pasulj prebranac i teleća glava u škepetu ili škembići na žaru. I za kraj, turska kafa, zbog creva. Serem vam se na fine dining. Hvala.